Tini ni main ghotona hwnkhe, chwng tini BOC o prai 2 din moto thok kwrwi wng tongkha. Hwnkhe chini bike thok pai tongkha. Hwnkhe thok pai tongkha, hwnkhe tini khe sariko thok chwng khoj khainaima thok ri tongo hinwi chwng khnakha. Erpore khe chwng tin jona thalaikha. Bimol, ang, Rahul, ang Birhonola. Hwnkhe chwng thangmani thangphuru thang lai thangkha bazar o, Tulasikor bazar, lai yakhorni thok nai phailaikha. Phailaphuru Bigumoni bwsla department, Purbo Rajnagar ni no bobo khoroksa. Borok Tipra Mothani gunda bahini koyekjon miliwi chwngno morokno IB, BJP ni IB hinwi chwngno lama kasui bazar o onek bukha. Chwng khoroktham no jai jai khe bujakha se. Boro boro bukha nono, tam bai bu? Bike chain bai mang chwngno emon khe bukha, bike ni soklaiwi thikung rogo jokhom khe bukha chwngno ekdom thik khe bulai suka borok. IB morok jokhom morokno buna nango. Bigumoni bwsla jengma dagio budi budi hinwi abo hai khe chwng thik khe bujakha hinwi Tipra Mothani gunda bahini rok bai. Bunai le khorok bwswk rok bukhuna? Bunai prai khoroktham khorokbrwi wngo borok, borok bunai. Amon song department borokno bisi bunai rok. Norok khe Tulasikor BBC o thangthani? BBC o chwng thok dana hinthama bai. Kiphil phuru chwngno kasui borok bu. Bumani bo jaga bukha? Chwngno phikung rogo jai khe bukha. Na jaga, jagani jaga thaise? Tulasi Horipod ni dukan bwskango. Tulasikor bazar o chwngno borok kasui bu. Bazar bisingo no? Bazar bisingo. Obono twi thana rogo norok kunu FIR kha khaikha? Thana rogo chwng takswk twi kunu FIR khaiya kho. Chwng thana o FIR bo khaina thangya. Chwng bo tamo khaiman, chini bo ekta bwkha o jolima phaikha tabuk le. Chini Purbo Rajnagar ni borok no tini salsa borok onek din no mo hai khe kasui kasui bukha, onek borok no bukha. Tini chini chwngno bukha borok. Aboni bagwi chwng tamo khaiman nai ni eno. Bunai rokno se sini? Bunai rokno chwng kaham khe sini o. Biyang ni borok local da na? Local ni bo tongo, Gultila side ni bo tongo bunai rok. Obono twi norok tabuk je Tipra Mothani je leader, je neta wngwi tongnai ja MLA, borok bai rok norok kwrwng hoka? Chwng takswk jotoi chwng borok bai kunu kok sai kho, kintu bongni mo belai khe chaya. Borok dophano hamjago hwnwi dophani bagwi samung khaio hwn khailai tongo, kintu chini borokno dophano borok bu, kintu borokno chaya. Tabuk je nukjakha Tripura hasteni thwngkwrwngni halok je BJP, Tipra Motha, IPFT jut sorkar wngwi tongmani bisingo tini mo hai khe bulai tolaino twi nwng tak tamo sanai nwngni sak baithang bujaknai borok? Bishes koriya jara mo hai khe gunda bahini him tongnai rok, borokni uporo ang sana muchungo, borokni mo hai samungno domon ma khainai. Tei jara leader hisabe motha o thang khai tongnai rok, montri minister jai jesa pa wngthun, borok bo mo hai khe borokno nijini dophano mo hai khe buri ma chaya, bong abono domon khainani wngthun, chwng abono naio.